Echonan 18, na Korinto. Despues di e kosnan akí, Pablo a sali for di Atenas i a bai Korinto. I el a topa un hudiu ku yama Akila, nasí na Ponto, kende resientemente a bin di Italia ku su esposa Prisela, pasobra Klaudio a ordená tur hudiu pa sali for di Roma. El a bin serka nan, i pasobra e tabata tin e mesun ofishi, el a keda serka nan i nan tabata traha huntu, pasobra di ofishi nan tabata trahadó di tènt. I tur dia di e sabat e tabata rasoná den snoa i tabata trata di konvensé hudiu i grego. Ora Silas i Timoteo a bin for di Masedonia, Pablo a dediká su mes kompletamente na predikamentu di e palabra, dunando testimonio na e hudiunan ku Hesus tabata e Kristu. Ma ora nan a resistí i a blasfemá, el a sakudí su pañanan i a bisa nan, Boso sanger sea riba boso mes kabes, ami ta limpi. For di awor padilanti lo mi bai serka e paganonan. I el a sali for di einan i a bai kas di un hòmber ku yama Justu, un adoradó di Dios, kende su kas tabata keda banda di snoa. I Krispo, e lider di snoa, a kere den Señor huntu ku tur e hendenan di su kas. I hopi di e korintionan, ora nan a tende, a kere i a wòrdu batisá. I Señor a bisa Pablo den anochi pa medio di un vishon, No tene miedu mas, ma sigui papia i no keda ketu, pasobra mi ta ku bo i ningun hende lo no pone man riba bo pa hasi bo daño, pasobra mi tin hopi hende den e stat aki. I el a keda biba einan un aña i seis luna i tabata siña nan e palabra di Dios. Ma miéntras ku Galion tabata prekonsul di Akaya, e hudiunan di un akuerdo a lanta kontri Pablo i a hib'é dilanti di tribunal, bisando, E hòmber aki ta konvensé hende pa adorá Dios kontrario na lei. Ma ora Pablo tabata bai habri su boka, Galion a bisa e hudiunan, Si tabata trata di un asuntu di delito òf krímen grave, o hudiunan, lo tabata tin motibu pa mi a tolerá boso, ma si ta kuestion di palabra i nòmber i di boso mes lei, boso mes regla esaki. Ami no ke ta wes den e asuntunan aki. I el a kore ku nan for di tribunal. E ora ei nan tur a gara Sostenes, e lider di snoa, i a kuminsá batié dilanti di tribunal. I Galion no a hasi kaso di ningun di e kosnan aki. Prisela, Akila i Apolos. I despues ku Pablo a keda basta dia mas, el a despidí di e rumannan i a nabegá bai Siria. I Prisela i Akila tabata huntu kuné. Na Senkria el a laga kòrta su kabei, pasobra el a hasi un promesa. I nan a yega Efeso, i el a laga nan einan. Awor e mes a bai den snoa i tabata rasoná ku e hudiunan. I ora nan a pidié pa keda serka nan pa un temporada mas largu, e no a aseptá, ma a despidí di nan bisando, Lo mi bolbe serka boso atrobe, si Dios ke. I el a nabegá bai for di Efeso. I ora ku el a yega Siseria, el a bai kumindá e iglesia i a bai Antiokia. I despues di keda poko tempu ayanan, el a bai i pasa konsekutivamente dor di e region di Galasia i dor di Frigia, i tabata fortifiká tur e disipelnan. Awor, un hudiu ku yama Apolos, nasí na Alendrea, un hòmber elokuente, a bin Efeso, i e tabata tin hopi bon konosementu di e Skrituranan. E hòmber aki tabata bon instruí den kaminda di Señor, i siendo ferviente den spiritu, e tabata papia i siña eksaktamente e kosnan tokante di Hesus, aunke ki tabata konosé solamente e boutismo di Juan. I el a kuminsá papia ku tur frankesa den snoa. Ma ora ku Prisela i Akila a tend'é, nan a hal'é un banda i a splik'é e kaminda di Dios na un manera mas eksakto. I ora ku e ker a krusa bai Akaya, e rumannan a enkurash'é i a skibi e disipelnan pa risibié. I ora ku el a yega, e tabata ta di gran ayudo pa esnan ku a kere pa medio di grasia, pasobra e tabata refutá e hudiunan fuertemente den públiko, mustrando pa medio di e Skrituranan. ku Hesus tabata e Kristu.